Sí, muy buenas noches a todos los hermanos y sean todos bienvenidos a este culto de oración. También un saludo cordial a los hermanos que nos siguen a través de las redes sociales, tanto en YouTube, también en Facebook. Sean todos bienvenidos a este culto de oración. En esta noche vamos a empezar cantando unas alabanzas. Para comenzar, vamos a cantar la alabanza número 330, Alcancé salvación. Vamos a buscar la alabanza número 330, Alcancé salvación. De paz inundada mi senda ya esté. Oh, cubra un mar de aflicción mi suerte cualquiera que sea, diré: alcancé, alcancé salvación. Ya venga la prueba o me tiente Satán, no menguan mi fe ni mi amor, pues Cristo compró mis Mis luchas, mi afán y su sangre vertió en mi favor. Alcancé, alcancé salvación, salvación. Alcancé, alcancé salvación. Feliz yo me siento al saber que Jesús libróme de yugo opresor, quitó mi pecado, clavólo en la cruz. Gloria demos al buen Salvador. Alcancé, alcancé salvación, salvación. Alcancé, alcancé salvación. La fe tornaráse en gran realidad. Al irse la niebla veloz, desciende Jesús con su gran majestad. Aleluya, estoy bien con mi Dios. Alcancé, alcancé salvación, salvación. Alcancé, alcancé salvación. Sí, estamos contentos, agradecidos con Dios. Y ya los que viajaron a Argentina al CLF están llegando, ¿no? Entonces, yo creo que va a haber mucho testimonio, ¿no? Esta noche, cómo Dios ayudó, ¿no? Para poder viajar, también escuchar la palabra de Dios. Y vamos a cantar otra alabanza. Busquemos la alabanza número 351. Vamos a buscar la alabanza número 351. ¿Cuántos pueden? Vamos a buscar la alabanza número 351. ¿Cuántos pueden? Dijo Cristo, a la cruz conmigo ir. Respondieron los valientes, ya dispuestos a seguir. Oh, sí podemos seguirte, Señor. Haznos más santo, danos tu luz. Nos ilumine tu gran resplandor, nos lleve a Dios con lealtad y amor. ¿Cuántos pueden acordarse del ladrón al contemplar que su alma rescatada con Jesús se fue a morar? Oh, sí podemos seguirte, Señor. Haznos más santo, danos tu luz, nos ilumine tu gran resplandor, nos lleve a Dios con lealtad y amor. ¿Cuántos pueden en la sombra de la muerte y del dolor entregar con fe el alma, victoriosos al Señor? Oh, sí podemos seguirte, Señor. Haznos más santo, danos tu luz, nos ilumine tu gran resplandor, nos lleve a Dios con lealtad y amor. Y vamos a seguir cantando. Y busquemos la alabanza número 325, Yo sé a quién he creído. Busquemos la alabanza número 325, Yo sé a quién he creído. No sé por qué la gracia del Señor me hizo conocer, ni sé por qué su salvación me dio y salvo soy por él. Mas yo sé a quien he creído y es poderoso para guardarme. Y en ese día glorioso iré a morar con él. No sé por qué la gracia del Señor en mí. Ni sé por qué si solo creo en él, la paz encontraré. Mas yo sé a quien he creído y es poderoso para guardarme. En ese día glorioso iré a morar con él. No sé por qué el Espíritu de Dios convence de pecar. Ni sé por qué revela al pecador cuán negra es la maldad. Mas yo sé a quien he creído y es poderoso para guardarme. Y en ese día glorioso iré a morar con él. No sé la hora en que el Señor vendrá, de día o en oscuridad. Será en el valle o en el mar que mi Jesús vendrá. Mas yo sé a quien he creído y es poderoso para guardarme. Y en ese día glorioso iré a morar con él. Sí, esta noche esperamos, ¿no?, que todos los hermanos puedan llegar. Algunos por el trabajo, por la situación, no tiene tiempo para escuchar la palabra de Dios, ¿no? Por eso la iglesia, Dios preparó, ¿no?, este culto de oración. Y culto de oración, como lo dice el nombre, vamos a orar, ¿no?, por la situación, por los hermanos, por alguna dificultad que algunos tienen. Escuchando la palabra de esta noche, recibiendo esa promesa, vamos a orar a Dios. Por eso invitamos a los hermanos que donde quiera que se encuentren, visiten la iglesia, ¿no? Tal vez algunos no conocen la iglesia. Estamos en la zona Purapura, Avenida Vázquez, calle Prolongación David Garzón, número 4. Sí, invitamos a los que nos escuchan por diferentes medios puedan visitar la iglesia y juntos compartir la palabra de Dios, ¿no? Entonces, en esta noche vamos a seguir cantando una alabanza más. Busquemos la alabanza número 296, Señor, tú me llamas. La alabanza número 296, Señor, tú me llamas. Señor, tú me llamas por mi nombre, desde lejos, por mi nombre, cada día tú me llamas. Señor, tú me ofreces una vida santa y limpia, una vida sin pecado y sin maldad. Señor, nada tengo para darte, solamente te ofrezco mi vida para que la uses tú. Señor, hazme hoy un siervo útil que anuncie el mensaje, el mensaje de la cruz. Señor, tú me llamas por mi nombre, desde lejos, por mi nombre, cada día tú me llamas. Señor, yo acudo a tu llamado a cada instante, pues mi gozo es servirte más y más. Señor, nada tengo para darte, solamente te ofrezco mi vida para que la uses tú. Señor, hazme hoy un siervo útil que anuncie el mensaje, el mensaje de la cruz. Señor, tú me llamas por mi nombre, desde lejos, por mi nombre, cada día tú me llamas. Sí, hasta aquí hemos alabado al Señor. Muchas gracias. Muy buenas noches, hermanos. Esta noche quiero también saludar a los hermanos que están conectados, ¿no?, a través de las redes sociales y también la Radio Jerusalén en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Cataluni, Zuzenabaque y Riberalta, ¿no? En diferentes lugares, tal vez donde ellos a través de estos medios también escuchan la palabra. Amén. Bueno, hermanos, esta noche, antes de iniciar el culto, vamos a orar, por favor. Voy a pedir que inclinen sus rostros. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias, Señor, por permitirnos participar, Señor, del culto. También esta semana, Señor, todos los hermanos de La Paz, Bolivia, Señor, han viajado hasta Argentina. Escuchando la palabra, también los hermanos tienen, Señor, mucho testimonio en su corazón. Permítales hallar su gracia, compartir, Señor, y también aquí expresar cómo Dios ha trabajado en este tiempo, Señor. Padre, le pido también por la familia de cada uno de los hermanos. Proteja, cuide, Señor, ya que este tiempo también aquí en La Paz está empeorando la situación con el frío. Y de verdad, Señor, a veces las cosas se van complicando, Señor. Pero solamente por su palabra nosotros podemos recibir, Señor, como la fortaleza, la fuerza, Señor, en el corazón, Padre. Padre, también le pido por sus siervos, Señor, que están algunos ya de retorno a sus países, en sus respectivas iglesias, y algunos que también se van a quedar en apoyar en algunas iglesias, Señor. Padre, provea, Señor, en cada uno de los lugares y la situación también, Señor. Padre, también le pido por las iglesias tanto de Cochabamba y Santa Cruz. Están en construcción, Señor, en Santa Cruz. También hay mucha necesidad, Señor. También en Cochabamba, Señor. Padre, de verdad, permítale, Señor, también tener, Señor, como el apoyo, Señor, de los mismos hermanos, los miembros, Señor, de la iglesia a nivel Bolivia, Señor. Padre, en esta noche estamos muy agradecidos, Señor, y también permítanos escuchar la palabra, hallar su gracia, Señor, una palabra que pueda cambiar toda nuestra manera de pensar, Señor. Realmente sería de mucha bendición, Señor. Padre, es una gran guerra, Señor, que estamos batallando todos los días. Solamente por su palabra nosotros podemos, Señor, como ir en contra de nuestros pensamientos, nuestros deseos, Señor. Padre, en esta noche estamos muy agradecidos y así oramos, Señor, en el nombre de su Hijo nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, esta noche, entre los hermanos que están presentes, quien desea pasar a testificar. Adelante, hermana. Buenas noches, hermanos. Buenas noches. Mi nombre es Giovanna. Soy de Santa Cruz y este tiempo estoy en entrenamiento para ser misionera temporal. Y estando acá, ¿no? Como en entrenamiento, aprendí muchas cosas, ¿no? Como yo, como soy una persona que no sabía escuchar, ¿no? También como me costaba mucho escuchar, cuando alguien me decía: "Hermana Giovanna, haga esto", entonces yo como respondo, ¿no? Y no puedo, estoy ocupada, así, ¿no? Así sé responder, ¿no? Y como viendo cómo esta parte salía de mí, ¿no? Y como me hacía mucho sufrir, ¿no? Mi corazón, porque yo no escucho, porque no escucho, así, ¿no? Y como cuando ahora, ¿no? Cuando aprendiendo esta parte ahora, ¿no? Como yo puedo como reconocer, ¿no? Cuando una persona me habla o me dice algo, ¿no? Reconocer como Dios me está hablando, ¿no? Dios me dice a través de esa persona, así. No es como esa hermana que no me cae, ¿no? O así, ¿no? Yo siempre miraba, ¿no? O se quiere, o quiere tal vez, como, tal vez quiere aprovecharse de mí, ¿no? Así. Y como sobre eso yo mucho, como viví, ¿no? Ciegamente así. Y esta parte, ¿no? Aprendiendo me sentí agradecida, ¿no? Y también como este tiempo también como aprendí, ¿no? Como siempre, como debo mirar la palabra, ¿no? Como porque yo siempre he vivido en mi vida así como que escuchaba la palabra, las prédicas, pero no solamente recibía, ¿no? Pero no creía así. Y ahora como veo que es muy importante poder creer la palabra, ¿no? Siempre cuando escuchamos una palabra, creerla, ¿no? Y también, como no mirando, ¿no? Su persona, porque yo también siempre escucho mi pensamiento, ¿no? Soy una persona que siempre dice que no puede, no puede, así siempre es así mi persona, ¿no? Y como es difícil para mí desechar ese pensamiento que yo no puedo, no puedo, así. Pero como Dios siempre me dice que tú puedes, ¿no? Tú eres como todo lo positivo Dios nos habla, ¿no? Pero yo como siempre no creo, no, siempre me miro como mi persona y no creo la palabra así. Por eso yo también mucho, mucho sufría, ¿no? En mi vida de creencia, así, mucho estaba sufriendo, ¿no? Pero como esta parte, como aprendiendo, yo ahora como puedo tener diferente corazón, ¿no? Y ser feliz, ¿no? Porque me puedo mirar a través de la palabra, ¿no? No a través de mi pensamiento, así. Entonces, me siento agradecida este tiempo, ¿no? Que Dios me permite aprender así muchas cosas. Y como Dios también hasta ahora guarda mi vida, ¿no? Y así como puedan orar por mí, ¿no? Porque para que yo pueda seguir como recibiendo, ¿no? La guía de la iglesia, también de los siervos, así. Porque realmente como me es difícil también muchas veces poder aceptar, ¿no? Porque el siervo siempre te guía hacia una dirección a través de la palabra, ¿no? Pero yo no puedo así, ¿no? Y no puedo lo que me dice pastor así. Y así siempre he vivido, pero es como esta parte cambiar, quiero cambiar en mi vida, ¿no? Entonces, y como eso quería testificar, ¿no? Y pido sus oraciones para que yo también, para que pueda pronto salir de misionera temporal. Y también yendo a ese país, también Dios va a trabajar en mi vida, ¿no? Entonces, oren, ¿no? También por mi corazón, así que yo pueda seguir aprendiendo más cosas este tiempo que estoy en entrenamiento, ¿no? Que estoy aquí como ya 9 meses, ¿no? Aquí en entrenamiento. Y ya creo que pronto voy a salir, ¿no? Así. Y pido sus oraciones y eso quería testificar. Gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien entre los hermanos? ¿Hay todavía algún hermano que desea testificar? Sí, está bien. Entonces vamos a escuchar la palabra. Amén, hermanos. ¿Sí? Vamos a preparar nuestro corazón para escuchar la palabra de Dios, ¿no? Muy importante, porque a través de la palabra Dios nos da, ¿no? La fuerza, la esperanza en el corazón. Amén. Amén. Esta noche también los hermanos que están conectados pueden preparar igual, ¿no? Un lugar adecuado y también junto a su Biblia, ¿no? Y también, ¿no? Aquí los hermanos pueden apagar sus celulares, por favor, o ponerlos en modo vibración. Esto para no causar interrupciones, ¿sí? Entonces vamos a escuchar, vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Buenas noches. Sí, saludamos bien. Buenas noches. Sí. Sí, está haciendo frío otra vez. Y en Argentina era más frío. Los hermanos que participaron en Argentina, yo también llegando más antes en Argentina. No pensamos, ¿no? Creo que La Paz Alto más frío, pensaba. Pero llegando en Argentina, otro frío era, otro. Ahí saboreamos, ¿sí? Entonces aquí llegando en El Alto, en La Paz, y otra vez está haciendo frío, los hermanos abrigándose bien. Entonces esta noche culto de miércoles. Entonces primero vamos a buscar, los hermanos tienen la Biblia, el libro de San Mateo capítulo 7. El libro de San Mateo capítulo 7, desde versículo 7, voy a leer. San Mateo capítulo 7, desde versículo 7. ¿Todos ya encontraron, hermanos? Después de cambiar todas las reuniones, cultos, presencial, ¿no? Por presencialmente, ya cambiamos. Entonces, los hermanos han acostumbrado, ¿no? Y participar los cultos por Facebook. Entonces, ya todos pueden y participar al culto, era al culto, al salón. Sí, entonces, y también la transmisión para los nuevos, para las personas que no conocen el evangelio. Ahí los hermanos, ¿no?, pueden invitar. Pero ya los hermanos ahí pueden participar al culto y presencialmente es mucho más mejor. Sí, cierto, hermanos, ¿verdad, no? Mucho más mejor. Entonces, primero voy a leer. Pedid y se os dará, buscad y hallaréis, llamad y se os abrirá. Porque todo aquel que pide, recibe. Jikxatarakiwa. Thaqhiristi jikxatarakiwa. Punku liqt'irirusti jist'ararakiwa. Utjaspati jumanakax taypinxa, maynixa, kunapachatix wawamax t'ant'a mayispa jumaxa, ukatsti awkipax qal churaspa ukhama, jan ukax kunapachatix wawamax challwa mayi ukhamaxa, awkipasti mä asiru churaspati, jumanakax ukham jan walïkasinsa suma churapxta wawamanakaru. Alaxpachankir awkisasti ukatsa juk'ampi khitinakatix jupar mayki ukhama sumanaka churaraki. Kunjamti jumanakax jaqinakampi uñjañ munapta, ukhamarak jumanakax jupanakar uñjapxam. Leyimpi profetanakan qillqatapanakampi ukham yatichi. K'ullk'u punku taqi mantapxam. Ch'apa irpiri taqisti anchuwa. Punkupasti wali anchurakiwa. Waljanirakiwa uka tuqi mantasipki. Jakañaru irpiri thakisti wali k'ullk'ukuwa. Punkupasa juk'a jisk'akiwa. Juk'ampiraki ukaruxa mantapxi. Juk'anakakiwa mantapxi. 14nkamawa liyt'araktana. Uka pastor Uksuparaw visitaskana, Paraguay markaru purina, Coro Gracia ukhama purina uksa markaru. Uka 30 mayo phaxsina. Tukuyxasa uka Paraguay markanxa jutxarakïn visitiri Argentina markaru. Uka junio phaxsita 4 uka 7kama. Ukan ministro sudamericonakanxa, nanakax ukanakamp chikaw participapxarakta, uka Paraguay uksat jutirinakax. Paraguay markarux Argentina Paraguayamp ukarakiwa. Aka Argentinanux Chile, Bolivia ukham markaraki. Nanakax akan wal qhanañchapxarakiyät khitinakas puripxan khaysaru sasa. Jumanaka participapxtaxaya. Aka jumanaka, ¿no? Jum ukankapxayataxaya. Ukatsti kunawsatixa khaya iglesia Argentinar purisasixa. Ukanxa khayanxa Bolivian hermanonaka utjarakiwa, akatxa sarapxarakiwa ukhama. Uka pastor Gabriel Kim uka Argentina tuqin markanxa, jupax sarakïna. Pastor Andrés sarakituwa. Nayax pastoriaskta uka Boliviatakiwa. Jupax Argentina markankarakiwa. Kunjamraw pastoriypacha Boliviatak sasa. Kunawsatix nay purtxa Argentina markar ukhaxa, uka iglesiaruxa, ukanax amuyxarayakiyät kunjamti jupax kunas ukham sän ukxa. Ukan walja bolivianonakajaki, ¿no? Hermanonaka. Ukham Tatitux jiwasaruxa, ukham tantachasirakistu. Ukanwa. Naya makhatarakiyät uka pulpit tuqiru. Ukan jupanakanax arunt'arakiyät, ukat jupanakax wal t'aqllirarakitana. Waljanirakïnwa boliviano, ¿no? Pastor boliviano, Boliviat jutsis, ukat jupanakax t'aqllirapxitu. Waljanipinirakïn, ¿no? Jupanakax walrak t'aqlirasina, hasta art'asipxarakïna. Nayax walrak kusisiyäta. Ukham nayax pastor Boliviat sas, wali sumaxaya, wali bendicionaxaya. Ukat uka hermanonakax, jupanakax ukanraki tantachasiwapxi, ukan familiapanakampisa. Ukhama wali sum jupanakampix compartiniwapxarakta. Na kun sañch munapxsma. Ukham uka markanakan lurasiwayi, CLF, ¿no? Paraguay. Uka Paraguay, uka pastor uksa parkuxa, jilïr irpiripampirakiwa, uka presidente, ukampiraki jupax ikisiwayi. Ukan jupanakaxa wal parlakipt'awapxaraki kunjams evangelion irnaqañäki uka. Uka Argentina markans ukhamaraki uka senador ukampi jupax parlt'awaraki, uka pastor uksa parupax, juparu predikt'arakïna Tatitun arupanaka. Ukat juparux sarakïna uka EMEI, uka El Mundo del Corazón, siski uka waynanakar yatichañataki. Uka Brasilchax ukankixaya, ukhamanak ist'apxtaxaya, ukhamanak ist'apxtat noticianaka. Ukhamanak ist'apxtatix pastor uksa parax jikisxipï, uka presidente, uka Brasil markan irnaqki ukampi. Uka presidenterux walrak jupax muni, uka canal televisión ukasa, en vivo, ukanakax kaysanx taqpach Brasil markan ist'apxaraki. Uka Sudamérica ukanxa ist'askasaxa, Argentina, Brasil, wal nanakax envidiasipxarakta jupanakata. Jupanakax kunjams katuqapxi, kunjams, ukhams, kunjamasa. Jiwasax wal munsnaka Bolivia markar jutañap, ¿no? Katuqañataki jiwasax. Jumanaka ukham munapxtatix, munapxtanxaya, jichhasti, walja, walja jilanakarakiw sarawayapxi uksat, walja patak tunkani ukhanaka, khitinakas, yaqhipanakax jan awisasiki sarapxaraki ukanakampach, taqpach patak tunkanixa, ¿no? Ukan jupanakax walja hermanonakarakiw uñstaräna. Ukanxa, jupanaka ukan qillqantayasirakïna, jupanakax pagas uka inscripción ukanaka, patak tunkan, waljanixaya, waljani participapxtaxa, ukhamaxaya, say ukhamawa. Ukham, jupanakax, jumanakax jutapxarakiyäta ukham grupot, grupotxaya, bus uka flotat jutaptax. Uka yaqhipax uka frontera uksat jutapxarakïn, uka Tarija, Villazón, uksat jutapxarakïn, jupanaka ukat past'apxarakïn. Walja, uka yaqha grupox, yaqha tamax jutarakïn, uka Bermejo uksat. Maya tamasti, yaqha tuqitrak, como walja tamanakaxay purintanipchix, taqi tuqit. Ukana. Na uñjarakiyäta. Wali hasta, wali sumapinïn maysat, maysat purintaniri ukaru. Na wal kusisirakiyäta jupanak uñkajasaxa. Jupanakax ist'añ munapxäna, siervo Tatitun irnaqiripa siervo ukaru wali kusisiñaxaya. Yaqhip hermanonakax nar jikxatapxarakitänwa. Nanaka phutapsaysiñ munapxta sasa. Nayax chayma. Nayas jani jupampikisiñ purikarakti. Ukat ukhama nax chuymaxan sayacha kunjamarakispa. Ukat chamanxa ist'asina, Tatitun arupanak ist'asinxa, Tatitun siervopaxa. Naya, nax wali nayratrak sarawayt nax, nanakax wakichir sarapxta, uka kunjamas uka uraqix alasiway wali jach'a uka uraqixa, nax testimonionakrak ist'askayäta. Wali jach'axaya, kunjam jach'asa, wali jach'axaya, wali jach'apiniwa. Janiw kunjam sañjamäkis wali jach'apini. Uka uma tantachans ukan k'ayranakas utjarakïnwa. Ukan mä wakas jikxatatarakïnwa. Wali jach'än uka mä wakas. Ukan, uka jalsu siski uka tuqin ukan. Jamp'atus k'ayrus utjarakïna. Chachach'arakisa uka uraqixa sasa. Kunjamas, kun qawqch'apinirakisa. Uka k'ayra mistunin uka jalsutxa. Wali jach'a p'usuntatjama. Wali jach'aw sixa. Mä, wali juk'ampi, juk'ampi. Juk'ampi, juk'ampi. Jupax ukham sañ munitänwa. Ukham wali chacha, chacha globojam hasta phusantata kamisara ukham phallqchispaxay sasa sarakta. Ukham jumanaka Argentina sarapkta ukanakxa wali jach'a uka uraqinwa. Ukax 18 hectáreas ukkhawa. Jumanaka amuyapxasmati kun qawqch'apinipachasa uka uraqixa. 18 hectárea. Kunjams jupanakax ukch'ataq uraq alapxpacha. Uka zona ukhitax wali sumawa. Mä jaypachaw centro ciudad ukat, pero wali suma ukhitaxa. Wali sumawa. Wali, wali suma, wali ch'uxña, wali suma, wali sumaxaya, quqanakani, pino, ukhamanakaxaya. Uka eucalipto, ukhama. Walja quqanaka wali sumanaka utjarakïna. Ukan jupanakax alapxän uka 100.000 dólares uk. Mä hectárea thaqasaki jupanakax alapxäna. Uka 100.000 dólares ukhampiw alapxäna. Uka problemanin uka uraqix nayrjaxa. Uka aljas, maynir aljas, ukham aljapxaraña, uka dueño. Jupanaka, uka policía, uka autoridad kunakampi uka jaqix irnaqarakïna. Ukat jupax uka churam, churam, sas. Ukat jupanakax aljapxaraña jupaxa. Uka policíanakampi, ukanakampix, jupanakarux irpsuyarakïna. Qawqha walja jaqinakapiniw uk jupanakax qullq pirtipxarakïna. Ukat uka Argentinan uka ist'asaxa, uka 20 uchataxa, Iglesia Misión Buenas Nuevas, ukat jupanakax alapxarakïna. Jupanakax wachtat policíanakamp parlasi. Jupanakax wachtat jupanakarux alisnukuñ munarakïna. Ukham jupanakax kut'apxañ puripxaspat qhiparu janiway, janiwa. Como mayninakjam jupanakar alisnukunxall, ukham alisnukañän sas jupanakax amuyapxarakïna, janiw, pero jupanakax amuyapkänti hermanonak Argentinanxa. Jupanakarux policíanakampi, jupanakarux alisnukuñ munäna uka uraqita. Uka gas, ukanaks jupanakarux, ukanakampis jupanakaruxa q'al jacharayarakïna. Jani jupanakax unxtkänti ukhata. Ukharuki uka zona uksa la aldeaño ukanakax, uka jakirinakasa, uka zona ura, ukhanxa yaqhipanakax, jupanakax qullqi pagaskasaxa, ukax jiwarayapxarakïna jupanakar pagaskun, kun machitinakampis kunampis, jupanakax asxarañampirakïnwa. Ukat jupanakax janiwpiniw sayt'asipxapinïn janiwa nanakaruxa apsupkitasmati sasa. Jumanaka ist'apxtaxaya, kunjama khitinakati sarapxta uka ist'irix testimonioxa, na ukan ist'aniwarakta. Uka pastor uka hospital kunamp junto irnaqarakïna. Kuna hasta p'iq'usuyapxarakitana. Maysaruraki, maysani uksaruxa, ukat jupanakax irxatañ munapxarakïna. Wali p'iq'usupinïna. Ukat uka pastor Argentina, uka iglesia tarakïnwa. Nanaka jupampiraki irnaqapxta. Jupanaka kunjams, kunjams jupanakax jan, jupax uñxatayarakitan. Jupa wali suma, jiwa uñaqt'anikiwa. Ukat uka p'iqi ukhitar jupax istirakïnwa. Herida nirakïnwa. Ukaru, ukampiw jawq'antapxatayna ukat wila mistun sas jupax ukhamaw sarakiw parlxayt'itu. Ukat uka jaqi dueñoki ukaxa, ukham jupax qullq jaqit apaqarakina. Iglesiatku hermanonaka mistupxit, janich mistupxi. Jupanakax policías, kun pandilleronakach, jupanakar khitxatapxäna, jupanakax janiw mistuñ munapkänti. Ukatwa uka dueñompi parlapxarakïn uka uraqita. Khitinakatix qhipaxan akkän ukanakarux, jupanakarux sarakïna. Aki jumanak akjar mantanipxam sasa. Akchita jumatakispa ukhamax katusisma sasa. Como qhipax uka kan jakirinakaxa, jupanakax mantanxarakïna, kun armamentompiraki mantanxa, jupanakax kun armanak, jupanakax disparxarakïna, uka seminarista ukanaka uk past'awayapxän ukhama. Jupanakax laru sisarakiwa testificapxäna. Kunjam, kunama peliculakaspas ukham jupanakax cuentarakïna. Ukat jupanakax sarakïna, kunayman qalampi, lawampi, ukhamanak kunayman, ukat ukhama, uka pastorarus ukat jawq'antapxarakitayna. Ukan wilas misturakitayna, ukanak, jupanakax wal sayt'asipxäna. Jupanakax kuna urratix alcaldew mantarakitayna maquinariampi uk q'al asthapiñataki. Janiw jupanakax mistuñ munkänti. Aka el Sudamérica, uka, janiw jupanakarux alisnukuñ puyrxapxänti. Uka utachatanakwa, maquinanakwa, alcaldías uka t'untapiñatak apayanirakïna. Ukat ukan, uka hermananakas ist'a. Uka maquin patanakar uka choferinakarus jupan amparapanakat katintan, jupanaka wali valientenxay uka hermananakaxa. Wawanak ili colegiot wawanak apsunisis, uka jupanak primera fila, uka ruparuxunak wawanakrak ucht'äna nayraqatara. Ukham amparat katurasitkama, ukham mä murjam, ukham mä pirqamaw sayt'apxarakina. Pacha jumanakax jiway munapchistax primero wawanak jiwayapxät ukat nanakarux sas jupanakax sayt'asipxäna. Ukat wawanakax wal jacharakina. Ukat uka qhipax, wawanakan qhipaxapan awkip taykapanakarakiskäna. Jupanakax wawanakax wal jacharakina. Ukham jupanakax sayt'asipxarakina. Jumanakax aka uraqt pasañ munaptaxa, jumanakatix ak t'unthapiñ munaptaxa, nanakaru nayr jiwayapxitat ukat jumanakax mantapxät sasa jupanakax sayt'asirakina. Jupanakax jichhaxa, uka qhipax ukharux utachasipkakiwa. Ukarux edificionakrak utacharantapxäna. Jumanaka ist'aptaxaya. Ukat alapxarakïnwa, jupanakax qullq pagantasaxa, ukat qalltapxän. Taqi domingonakax descanstan utanxa. Jupanakax uka alisnukurinakax, jupanakax domingonakax niw sarapkanit sasa jupanakax mantapxatayna. Ukat pastorax uka uraqin, ukan domingo jupanakax Tatitun aruprak jupanakaxa compartiskän. Kunawsatix mantkän ukax jupanakax uk sayt'asa mistusin jupanakax, ukat jupanakax mistusin, jupax wasitat sayt'asin, kuna kamacharak, kun invitadonaka ni yatkän, kunarak kamacharakpacha sasa. Ukat uka jupanakax enfrentasipxarakïn uka enemigonakaru. Waljanirakïn domingochaxa. Ukan domingo kamisarak ukham jakapxa. Mä qawqha 300 jaqinak. Ukan waljanirakïnwa. Jupanakax, ukat jupanakax asxartapxan. Jupa alisnukirinakax, jupanakax amuyapxarakitayna, ni khitis ukan utjkanit domingochaxay sasa. Ukat uka jupanakax chachik mistunxa, ukax jupanakax sustkan. Ukat jupanakaru Tatiturakipï uka gracia churänxa, jani khitis apaqkaspati. Jichhax uka iglesiaxipï, Buenas Nuevas, Argentina, jall ukham, ukhan utachataxa. Ukham nuwasiskasa, ukat ukham may, ukham nuwasiskas, ch'axwaskasa, mä awkimpi jikxatasipxatayna. Aka awkixa, ukhamra luran nayrjax ukat carcelarus mantatayna. Walja maranaka carcelan ukat mistxasin. Kuna uka detención domiciliaria jall ukham utapar ukham utap pachpan carcelakaspas jall ukham jan mistuñapäkänti. Ukat jupanakax ukampi ukhamat jikxatapxatayna. Akharux Elishaniwa sasa. Tatitux ukhampi irnaqarakïnxa. Ukat uka awki dueñokänxa, jupapi dueño original ukänxa. Kunawsati jupax ist'kän, uka jupax sarakïnwa. Sarakïnwa, iglesiataki ukhamax, akax iglesiataki, akax na papel jumanakar churapxäma. 8 hectáreas, 7 hectárea uk jumanakar, akax papelanaka original nayaw, dueño originalat sas jupanakarux churäna. Jupanakax iglesiax 1 hectárea lapxän, jupanakax kunayman jan wali t'aqhisiñanak pasapxarakïna. Ukat uka wali jach'a uraqi Tatitupi uk jupanakarux churaraki. Chha wal utachasipkakiwa. Chha wali jach'a, wali jach'aqi uraqipiniwa. Ukham mä paraísokam jall ukham wali sumapi. Zoológicokam ukham wali sumapin. Kunayman uywanakaraki utji, caballos utji, khuchis utji, uka chivo, oveja, wallpa, anu, wank'u, taq kunaymana uka utjaraki. Ukan wawanakaxa, ukan jupanakaxa jalnaqapxi, chhukhunaqapxi, hasta wali sumapini ukan, mä paraísojampiniwa. Nanakax uk uñatatasa walrak munart'apxta. Ukhamxaya, ukham jumanaka munart'aniwapxaraktaxay, akham Bolivia markan ukham jiwasax, jiwasati thaqtañäni, Tatitupi jiwarsar churistani, ukhamaxaya, amén sañäni. Ukham uka iglesia Buenos Aires, Argentina, ukat jumanakar, ukham kunt'apxaraksma, ¿no? Awist'apxaraksma. Ukham testimonionak ist'asa jumanakarux yatiyapxaraksma. Janixay, janiw facilakiti. Ukhan, kunjams jupanakax kura, kuna jan wali t'aqhisiñanakarus mantapxarakïna. Wali jan wali, jupanakax jumakwar mantarakïna. Jupanakax nuwasipxarakïna. Kunayman jan walinak jupanakax pasapxarakïna. Jupanakax Tatitun wal munasiñapa, qhispiyasiñapa, jupan yanapap Tatitun jupanakax katuqarakïna. Kuns jiwasax lurtan, ukham yaqhipax iskapxañak munxi, ¿no ve? Ukham jiwasax jupanakax janipiniw colegionakarus jawsasin ratukipiniw jupanakax tantachasipxäna, ukatas wawanak nayraqataru murjam uchantapxäna. Wawanakax jachapxarakïna, jupanakax iskapxañ munarakïna, tatapanakax qhipaxankarakïna. Ukham uñjasinxa chuymaprakipi, amayas kunjams jupanakaxa, uka taqi chuymampi jupanakax sayt'asipxarakïna. Ukhamaxaya. Jupanaka ukham taqini ukham testimonio churapxarakïna. Aycha aka jiwasax uka San Mateo libro qillqata jalja 7 t'aqa, 74-kama jiwasax liyt'araktan, ¿no? Jumanakax qhataptati. Mayipxam Diosax churapxätamwa, thaqtapxam, jikxatapxarakïtwa, punks liqt'apxam, jist'arapxarakitama. Ukhamxay, ukham qillqataxaya. Mayipxam churatapxatam sixaya, thaqtapxam jikxatapxarakïtawa. Liqt'apxam jist'aratapxarakïtawa. Ya, taqpachan kimsa qillqu t'aqlit'añan. Mayirixa katuqiwa, thaqiristi jikxatarakiwa, punku liqt'irusti jist'aratarakiwa. Akan sarakiwa. Khititix mayi, jupax katuqarakiniwa. Jumanakax uk iyawsapxañama. Jumanakax mayipxañamawa kamachaniw sisa. Katuqapxaniw sixaya. Ukham sixaya, amén. Ukham. Jumanakax katuqapxätaw sixaya. Kuns jumanaka mayiñ munapxta Tatituru? Kuns mayipxasmaxa? Jichhasti khitinakas jiskt'apxitänpi. Nax sarañ munarakta Argentina markaru, nar jiskt'apxituya. Yaqhipaxan jiskt'it, yaqhipaxan jiskt'apkarakitut. Ni nax qullqinikti. Jupanak pachpaki, ya, jupanakakisa. Yaqhipaxani, yaqhipax jiskt'apxarakitu. Nax sarañ munt sasa. Kunats jiskt'apxituxa. Jupanakax munapxi, munapxiwa, jupanakax munapxiwa. Yaqhipanakax utjarakiw, jupanakan jan wali, ukham jan qullqis utjkarakit ukhamax. Akan Tatitun arupan kamsisa, mayipxit churatapxätaw si, churatapxätaw sixa. Mayipxam kuns sisa, churapxätam sixaya. Kuns jumanaka mayiñ munapxta? Kuns jumax mayiñ munta? Ni mayipkiti. Jupanakax yatipxaniw churapkitanis. Jupanakax janiw puyrkaspachas, ukat jan mayipktatixa. Khitis mayini, hermanonaka, khitis mayini? Wawanaka yatixa, wawanaka yatixaya. Jupanakax kunayman mayipxstamx, ¿no ve? Kuns jupanaka yatixa. Tataxax nayaru, tataxa nayaxa, jupanakaxa kunayman mayipx wawanakaxa. Jumanaka mayipxta Tatituru? Kuns mayipxta? Kuns mayipxta? Mä isik mayipxta, ukak churapxtama. Kunatix uka mäk'itakxaya. Aka Tatitun arpan sixaya, khititix mayki churataniwa sasaxay. Amén sapxamay. Jani khitis amén siskitixa, ukhamaw saña. Ukhamaki Tatitun arupan qillqatakiwa. Churistani, tani churistani, churistaniwa. Khititix iyawski, ukaruxa churaniwa. Kuns may, taqi kun, ukhamay siñax saxaya, ukhamaxaya. Taqi kunti munkta uk mayim Tatituru. Khititix mayki, jupaxa katuqi. Khititix thaqtki, jikxataraki. Khititix iyawski, ukaxa, jupaxa katuqaniwa, jikxatarakiniwa. Khititix ya katuqki, yantki ukanakaxa, jupanakaxa thaqtaniwa. Aka pä mar qhipaxa, uka Santa Cruzan, uka Cruz Gracias, jupanaka mayipxitänwa. Jupanakax mayipxitän uka utensilio de cantata navideña, jupanaka mayipxarakitän. Ukham utensilioskixa, uka árbol, uka quqa, Navidad, uk jall, uk mayipxit. Nanakan jiwasan jisk'akixaya. Jiwasax as mich'asisaxaya, kuna kamacha. Digo, nanakax thaqapxta, a ver, kawkhats khitis churistaspa sasa. Ukham thaqasasi, uka iglesia Pradaskixa. Uka wali jach'anaka. Uka jupanakar uñst'ayapxayäta. Khitisa mayt'awapxit ukaniw si sapkat khitirus. Ukax secretopi. Ukat, uka iglesia presidente mayt'aniway. Ukapi, ukrak usasi, na, uka cantata navideña, uka coro Gracia ukampix. Ukam akan waynanaka uka staff uka jani suma uñstkitixa. Jupanakax apantxapxañarakin uka. Jupanakax taqi ch'amampi jupanakax nukhuntapxarakitayna, ukat wist'ktawayxarakitayna. Uka foquitonakasti. Ukat uka iglesia parat ukar kutt'ayxasin, kutt'ayxasin. Walja jaya pasxarakina. Ukat uka iglesiawas. Uka jupanakax sanirakina. Uka quqasti, janiw walikiti, q'iwjatawa. Nayrax chiqakinchax janiw q'iwjatawa sas, kamacharakis sasaw. Janiw yatkt kamachixa, kamacharakpachasti. Jupanaka fotonak ukham apaynirakin, ukat uñjiri sararakiyäta. Janiw uka foconakas utjkiti, ukanakas chhaqatawa. Khitirak kutt'aypach, khitirak uka malditopachasa. Uka wali karus tular ukhama kuschi. Khitikirakipach ukham kut, khitikirak ukham mayt'asinpachasa. Khitis mayt'i. Secretopi. Ukham, janinakaskat khititix mayn mayt'apkiti ukxa. Janiraki wal kutt'ayapkiti. Uka. Ukat uka foquitonak chhaqaynawapxarakta. Uk taq kutt'ayapxita sasa jupanaka. Uka 2000 dolararaki. Kipkakiñapaw sasa. Na chuymaxan walrak llakisxayäta. Khitirakipachas colerañ kuna jutitan. Khitirakipacha uka jan wali jaqist ukham luriri. Uka iglesia Prado. Uka jupanakamp wali suma amistadnpixarakiyäta. Uka tía, kuna uka iglesiat. Uka vecinos ukampix janipiniw jupanakampix kuns tantachasxañänit ni kuns lurkarakiña. Uka mä akham ikisrux jupanakax rayantapxarakïna. Comisión Buenas Nuevas, uka jupanakampix janipini kuns lurkañänit sasa. Khitipinis uk. Uka hermano kayups p'akpan sasa, ukham kamisakirak ukham uka 2000, 1000 dólares uk churan sasa. Kunayman amuyäwi, lup'iwiw jutarakïna. Ukham 1000 dolarapas kun pagasas ukhamax arreglxañäni sasa. Kunats uk parlpachätanxa. Buscat, ukxay parltanxay. Taqtam sasa. Uka seminarista Josué ukaxa. Uka hermano Carlos ukampi. Jupanakax uk sultañ yatipx. Jupanaka uk apayxaraki. Jupanaka mä semana, jupanaka uka mä semanpachaw sarapxarakïna, jupanakax arregli saräna. Cha foquitukip. Kipkakiñapaw siw, kipkakiñam. Taqi tuqpin thaqta janipini utjkiti. Taqi Estados Unidos, taqi markanak thaqtapxta. Janipini yaqatapkti. Uka hermano José. Taqpin thaqtapxta janipini utjkiti. Janipini utjkiti. Kichas kamacharakiñäni. Uka iglesia Prado ukasti. Jumanakaxa enemigo uka Misión Buenas Nuevas ukax mä lakaraqinakaw sasa. Ukat jupanakan parlapxarakta. Taqpach thaqtapxta uka Bolivia. Jan Bolivia markan utjkut kawks thaqtsnaxa. Estados Unidos, uk Estados Unidos janipiniraki utjkiti. Uka Argentina markansa. Nanaka thaqas thaqasa katupxañäniti, janich katupxaña. Hermano José, katunit janich katunixa. Katunit janich katunixa. Janipini utjkiti, janipini utjkiti, aka Bolivia markan janipini utjkiti. Ukham na ist'asax, ay, kamacharakiñän sasa. Aynchanpin utjpacha. Tatitan arupan uñjatasax kamsisa akanxa, kamsisa. Khititix maykixa, jupaxa katuqiwa. Khititix thaqti, jupaxa katurakiwa. Jan thaqtkanisti, janiw katkaniti. Jan thaqkañankuxa janipi katksnatix. Jani puyrsnat katuña. Khititix jawski, jupanakax jist'arataniw sixaya. Ak Tatitun arup ullarasaxa. Mä aka liyt'asax. Khititix mayixa, katuqaniw sixaya. Kun jumanaka mayiñ munapxta. Taqi kun mayiñamaxa, wali kusisitaxaya. Dios es, akham churit Tatitu, akra churit uta. Phisqa pisuni auto, Hilux uka, 4x4 siski uka. Aunque jupas chukantaniw jiwkaniti. Kunsa ukat mayrakispaxa. Chachax wali suma simpático hasta uñaqt'iri. Ukham mayipxarakitxa. Taqi kunayman mayipxätaxa, ukhamaxaya. Jupanakax wali kusisisa mayipxäna. Khititi jan mayki, khititi jan creekixa, iyawski. Inaki mayiski, janixay katuqkiti. Janiw, ay, kunatra ukham jakpachäta, janiw katuqkti sasaxa. Khititix iyawskixa, akax, y wali kusisitapi sarnaqanixa. Thaqtañapa, thaqtañapawa. Kuntix munta mayipxam. Kunats jupanakax kusisi mayirixa. Kunats kusisixa. Jupax katuqanixaya, katuqaniwa, jupax katuqaniwa. Uka t'aqa 8-nxa. Mayampi ullart'añäni. Jumanaka sapxañapa, amén sapxañama. Ukhamaxaya, a ver, wachtat liyt'añäni. Mayirixa katuqiniwa, thaqiristi jikxatarakiniwa. Punk liqt'iristi jist'aratarakiniwa. Ukhamaxaya, amén. Amén, hermanos, ukhamaxaya. Jiwasaxa wali confianzampi iyawsañasawa. Taqi kun mayita uka churatayata. Kunawsatixa, jiwasax kunawsatix qalltanxa. Kunasa aka, uka Jerusalén Radio. Uka evangelista Adán, uka pap sarakitanxa. Uka hermano Edwin, uka jupa ukan radio ukan tuqin irnaqarakin, uka Caranavi tuqin. Uk thaqtasasti, jupax. Uk thaqtasa, jiskt'asaxa, jupanakaxa awisapxarakitan. Uka satélite Tupac Katari ukaxa, jupax jikxatapxarakitan. Akan utjarakistu sä satélite, kunarakasti, kunarak satélitesti, kunjamra jiwasax qhanañchaña, janinax amuykayäti. Uka hermano Edwin, uka, aka utjarakistu sä satélite, uka todo Sudamérica uksaru q'alast, ukax mistuni sas. Qawqharakust kustisarunaxista. Pastor, 1000 millón dólar. Ay, janiw, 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 uk, apanukum, apanukum. Jumax saraskakim, trabajisinkakim Caranavi markar. Naniw ukwaru intirs uchkayät, mä qaljam jani siwrkit sas nayax. Uka satélite, uka mä qala ukham, uka universidad sarnaqaski jall ukham, ukham nax amuyayäta. Jupax insistiskakitanwa, hermano Edwin, uka evangelista Adán, ukanakax. Kunasti jupanakax hasta juk'ampi, juk'ampi. Ukat nax awisarakiyät pastoranakar, kunarak uka Tupac Katari sapxarakitana. Uka satélite uka marka, uka Bolivia, ukarakipi. Ukat na jupanakarux sarakiyät, qawqhas ukax kustan uka. Ukhati, mä qullqinitati uka Boliviana, sasaw sapxarakit, kunjamarakinis. Nax jumar awist'aksmawa sasarakiw sayäta. Ukhamax walikipï Andrés sarakitänwa. Uka hermano Eden, uka evangelistatan, jupanakax siguipini hasta insistisipkäna. Akan hasta Bolivia markan, sumpin hasta jupanakax ist'äna. Walikiw hermano, jumax Caranawin trabajiskakim sasa naxsta. Janiw narux purinkitänti. Kunawsatix uka fe iyawsañampi jupanakata may walja kut ist'asaxa. Kunjamas chuymaxax aliqapini p'unk, p'unk, p'unktan. O piedra. Uka qala jani sirvkiti uka satélitenx sas, nax ukham. Jupanakax sapa kut sapxit, sapa kut sapxit, ukat nax ist'a, a ver, sasa. Nax kunasa, nixay, qullqixay nutjkchitixa, sasa. Ukhaw, ukat nax jikxatapxaraktwa, uka qawqhasa uk nanakax jupanakaruxa contratapxarakta, janipï fáciläkänti. Uka bono estrenski más barato sapxarakitu, juk'akiw sasa, iraqt'atawa sasa. 300 dólar ukharakiw sasa. Uka mejor calidad, jan waljam, ukhamanak, nax uka pastoranakar, jupanakarux, ukham akham saraki, jupanakar explikt'askayät. Como juk'akiraki kusti sasa. Estéreo uka. Wali suma. Estéreos wali sumawa, menos calidad. Wali suma ist'asiñapa pastor uk supar, ukan predicapanaka. Na uk ist'asax. Jumani upajkatat naxa ipakchix, utasta, sasaraki kulirayäta. Nax uk ist'antxañ munxarakiyäta. Estéreo, estéreo uk luram sas. Jumanakax qullq churapxañama sasaraki säna. Juma luram Andrés, ukhamaki sapxitana. Uka estéreo. Nar wal, este, kun q'ipxamarakiw, nar sarxatitan. Kunjamsa, nanakax yatiqapxayätxa, kunsa yatiqaptxa. Negar. Negar iskixa, janiw sañ. Mayax, maynix wal juk'a kushtukiw mayax, más kushturakiw sas. No, khitipin ukxpakchin, janipiniw sas. Ukat ukham nanakax, ya, ukhamax khitisay pakpan, ukat uka iglesia, ukanakar awisapxarakta. Jisk'a iglesianakatakixa juk'akiraki, jach'a iglesiatakixa, jach'atakixa jach'pacharak ukham cargam sapa maynir apxatapxarakta. Ukat uk 350 dólar ukharakïnwa. Ukhan jupanakax ya sapxarakïnwa, iyawsañampi. Ukat nanakax uk ahorrasarakiwa, ukat uk pagapxayäta, uka empresaru, satélite ukaru. Qawqha maraxisa, uka transmisión, uka Radio Jerusalén, uka por satélite qawqha maraxisa. Mä mara chikanixiw, ukhawa transmitisxaraki. Jichhasti walja markanakarurakiw ist'asi. Uka Argentina. Uka Argentina wal jach'a mä antena utji, wal jach'a qawqhapinicha mä 90 metroch ukhapacha. Jani ukat ukan funcionkit radiox ukax. Ukat uka hermano Edwin jupax puriraki. Jupax kunpin lurch ukan. Jupax ist'xapxarakïn uka Radio Jerusalén uka. Uka Radio Jerusalén uksats ist'xapxarakïnwa. Uka mä jilax sarakiwa. Uka celularat. Mä que kun sas. Kamachis, kamachis sas. Ist'am, ist'am. Kunjamsa uka mä apkatistas uka celular. Ist'amay Jerusalén Radio ukawa sas. Uka mä 100 metro ukhar. Uka Argentina markans. Ukham jupanakax irnaqarakïna. uka provincia, uka lugaranakansa. Ukham akan irnaqaki, ukhamaraki. Uka satélite tuqit jupanakax katuqapxarakini. Q'alpachas todo qawqhatix aka markan provincianakas utji, cantón ukanakas ukar taqi tuqiru purini. Ukat qalltawi ukasti wali, jan wali jay nanakatakixa. Nanakax utjistuxay siervo de Dios ukaxay. Jiwasax juk'anakaki aka Bolivia markan uñt'apxnawi. Kunjams lursna, kunjams uka Tatitun siervopat jupan uka ist'asispa, Tatitun arupaxa kunjams transmitisipa. Kunjamaspasa, jupan ajanupasa, cuerpopas mistuñapataki. Uka taqpach a nivel nacional ukataki. Ukham parlaskasa uka director ukampixa. Nayax ist'arakta uka CLF. Nayax uñt'arakta uka pastor uksupar ukar uñt'arakta sas. Nayax yanapt'äma sas ukat nax wal kusisiraki. Uka iraqt'atarakini uka tarifax sas ukat. Gracias, Dios mío, aleluya, sas ukhama. 500 ukharuki mayni uka otro, yaqha maynirinakaw. Jani yaqha tuqir parlañäkiti. Kunanakax Tatitu yuspajara, yuspajara sas. 500 dólarxa. Kun suma parlta. Kamsa anual kunsa. Mensual sas kamsarakistas. 500 dólar. Ukapi walir iraqt'atakiwa. Naya suyataxay 50 dólar, 50 dólar ukhaki. Janicha utjitix uka 50, jan uka 200 dólar, jan ukasti 500 dólar uka transmisión, pastor uksuparan arup, Tatitun arup qhanañchir ist'añapataki, kunjamaspas, ukhamaspat, janich ukhamaspas, kunjams nanakax iyaw sapxtxa, kuns nanakax sapxtxa. Ukhamapanay, ukat wachtat. Akan walja, kunjam iglesianaka utji, ukapanakampi, ukham, uka, aka La Paz markakispaxaya. Ukat yaqhip maynir iglesianakanix ist'kaspatix, kunjams, kuns La Paz markakix katuqanix taqi kuns taqpachaniñtakiñapaw, taqpach Bolivia markataki. Jisk'anaka, uka juk'akirakin, jach'pach iglesianakax, mumpa juk'a jila, ukat nax amuyaraki. Ukat, uka yaqha ministro, uka yaqha departamento kamsapxarakitan. Jupanakax iyaw sapxitan, jan ukax uñisipxitanichasa. Ukat amuyarakiyät. Taqpach iglesia jupanakan utjarakiw, jupan manupanak, kunayman jan walt'äwinaki. Ukham jupanakar cargamp apxatatasa, jupanaka inas ay quejaschini sasa, jan ukax jan wal parlapchini sasaw nanakax amuyapxayäta. Ukat jupanakatix uka evangelio tuqit jupanakax cargamp apxatataspaxa, jupanakax taqtapxaniwa Tatituru. Tatitupi bendicinix. Ukat jupanakarux ukham explicatat jupanakax uka acuerdorus iyaw sapxan. Kuna hora, kuna phaxsit qalltaptanxa. Miércolesampi, sabadompi, uka canal 27, uka Cristo TV uksatxay transmitisiskixa, kuna phaxsit qalltanxa. Febrero phaxsitxaya, ukat qalltan, ¿no? Ist'aptaxaya, uñtapxtach. Janich jumanaka uñtapkt televisionxa. Jumanaka Tatitun arupakch liyipxta. Jumanaka utaman televisión uñtaptati. Jumanaka jan uka Tatitun arupakch liyipxarakta. Ukan, uka miércoles y sábado, ukhaw. Ukan estudio bíblico San Juan ukan utji. Ukan pastor uksupar ukax predicaraki. Ukan taqpach Bolivia markapi ist'arakispa, uñtarakispa. A ver, jichhasti itanxa jalja 8, ya, 7 taqi 8 ullartanwi kamsis ukanxa, khititixa mayni katuqani. Khititix iyawski, jupax katuqarakini. Khititixa jawski, ist'aratarakini, siw. Jumanakax. Chat mayipxañamawa. Mayipxata, janich mayipxata. Kuns mayipxata. Taqi kun mayipxañma. Yaqhip. Khiti jumanakax mayipxasmati. Nayaxa, actriz ukham wali suma, hasta mayipxasma uk janiw ukax walikiti. Na kunawsatixa waynuchuskayät ukaxa, estudiante ukhana mayiyäta. Nayax ukax sarakiyäta. Tatitunax juk'amp jiltayita sasa. Tatitun janiw uk yanapkituti. Na uka misk'itakirakiskirasxta. Nayax juk'amp wali altu ukham mayiyäta. Na jichhasti wali kusisitätu, wali kusisitätu. Nayax inas jisk'akistxa, muq'ituki. Ukhama, ukat Tatitux jan uk, ukham actrizjam ajanchurkiti, ukasan, ukat juk'amp sumanak Tatitux churapxatam. Ukham ajan uk sumaspasti, chuymapa jan walikaspasti, tuq kunayman jan wali, kuna uñisinañakam, kuntakiraw walispa suma ajan uniñapasti. Tatitux wali suma kunati utjki ukanak churist, khitinakatixa iyawski ukanakaru churani. Thaqtañasawa. Thaqtañ ukaxa jikxatarakiniwa. T'aqa 10 uk ullararakiñäni. T'aqa 10. Jan ukax utjaspati jumanakan taypin maynixa kunapachati wawapax t'ant'a mayispa, ukat awkipax qala churaspa ukaxa, jan ukax kunapachatix wawapax challwa mayispa ukaxa, awkipasti mä asiru churaspa, ukax yaqhama amuyaspa, pero janiw ukhamäkit mayakiw. Kunawsatix mä wawax t'ant'a tatapar mayi, tatapa churaspati qala, janipi qal churkaspati. Kuns churixa, kuns churixa, kuns churanixa, t'ant'a churani. Wawapax tatapar mayni challwa. Uka tatapax akax, asirux akax jiwam sasat churani, ukham churani. Tatay. Kunjam juparux churaspa. Kamsisakan Tatitun arupanxa. Thaqtapxam jikxatapxätawa. Mayipxätaxa katuqapxätawa. Jumanakatixa liqt'apxäta, ist'aratapxätawa. Tatituru iyawsañampi. Jiwasan chuymasata ukan iyawsañasaxa. Janitix iyawskäta ukaxa, janipï katuqkätati. Kunjamsa. Tatitunarux irpaytani, Tatituwa bendicitani. Uka janiw wali jayäkitixa. Mä semana. Ukhamakixaya. Ya, janiw ukat munxiti. Yaqhipasi. Yaqhipaxa ni mä urükisa. Ni mä uräkisa. Ukhamaxaya. Ukhamaxaya. Khititix iyawski, patix Tatitur iyawski confianzampi ukaxa. Kuns maynixa, thaqhikuna, katuqañkama. Tatitux churaniwa. Uka t'aqa 9 kamsiriksa. Wawapax t'ant mayni. Khiti awkis wawapar churaspa qala, ukhama awki utjpachati. Uktjpachat uka awkixa, padrastro inas churchispa. Tatapaxaniwa, nixaya. A ver, ukat t'aqa 11. Jumanakaxa, jan wali jaqiskasaxa, jumanakaxa wali sumanak churapxtaxa, wawamanakarux. Alaxpachankir awkimasti, ukatsa juk'ampiwa, khitinakatix jupar mayki, ukhanakaru suma churañatakixa. Khitit. Kamsisa aka Tatitun arupanxa. Jumanakax wal sum willat'apxañama. Kuns wawapax mayixa, t'ant'a. Kuns churanixa. Jumanakax sum willarapxañamawa. Kawkhans ukham qillqatax. Khitis t'ant mayiku t'ant chur. Uka 11 uywastat. Jumanakax juk'amp jan walïkasinxa, jumanakasti ukwa wawamanakaruxa churapxta. Alaxpachankir awkimasti, ukatsa juk'ampiwa khitinakatix jupar mayki, ukanakar sumanaka churañatakixa. Kunasti wawax t'ant mayi. Tatitux t'ant churirtam. Tatitux yaq churatam. Wali sumanak churatam, sixaya. Jumanakax kuns t'ant'akch munapxtaxa. Nax t'ant'ak munsa, ukhamakcha. Diabetes ukani. Juparux t'ant churaspati. Kuns churanixa. Wali sumanaka sixaya. Na jiwasax t'ant inas munstan. Diabetes uka t'ant manq'aspa kamachaspas. Uka juparux may muykataspaxaya. Tatitux wali suma cosasanak churistani. Jiwasatix mayksna ukaxa. Jiwasarux churistu kunt, jiwasax jan suyktan uka churistu, ukat jan sufrimientox utjkiti. Jumanaka tal vez jan intintipkstati. Na ukhama, jach'a jaqiñ muntsas. Janiw ukham inanuñ muntsas. Nar ukham churitu, janixaya, naruxa yaqha. Waliki ukham jach'a jaqiki. Ukhamaxaya. Ukham jach'a alto wali sumas. Warmixar siristxaya, jupax janiw wali uñaqanïkit, yaq taqtasi, mä ukch'akiyät, khitisan munpati sas. Ukat nax warmixar uñkatas ukat, jupapï nan salvadoraxax sas, ay, yuspajar Tatitu, yuspajar Tatitu. Way, jan chistusjamaxaya. Tatituxa wali kusanaka jiwasar churista. Kunsa, jumanakan vidamanakanxa, taqikuna suma churapxätam, uk iyaw sapxañamawa. Naxa janirakiw walpach hasta, hay vecesaxa sum intintkayät jichhaxa, wali suma kunanakatix necesitanxa uk Tatitux churistu. Jiwasatixa humillast'añ khitis menosprecistu ukham. Pero Tatituxa, mä uruxa, kunatix wali sumaki uk churistani, wali suma. Ukhamaxaya, amén sapxam, hermanonaka. Jichhax jumanaka humillasisipkstinas, Tatituw nar irpnaqaskitu. Tatituw nar wali sumanak churaskitu. Tatituw irpnaqaskitu. Taq kunayman jan walinakas inas utjchi, ukat Tatituxa, ukaru yanapistu. Tatituw churaskistu. Wali sumanak. Janipiniw ukhamäkaniti. Tatituxa jiwasaruxa waytarakistinu. Jach'aru aptistani. Ukhamaxaya. A veces jiwasax parltanu. Warmix uka cuchillo ayxarus kamachanis uka cuchilloxa. Jupax chachapar aqachañatakiti, juma jiwayañatakiti, jani ukhamatakiti. Kuntakis uka cuchillo jupax aytixa, phayañatakixaya. Cha mä lunthata cuchillo aytan, ukax kuntakis aytanix, kuntakis uk usanixa. Jupax uka lunthatañatakixi. Pay ukham lunthatampin uka warmi aytki cuchillo ukhamaxa, janixa igualakitixa, sapa mayasa, mayjaxaya. Jichha inas wali qullq inas munsta, jan ukham qullqis utjchiti. Ukat, ukham, tal vez juman phisqa edificio. Ukham. Ukhamaxaya. Jumanak ist'apxtatix uka loterianak, apsurinak, ukanakax, kunjamas jupan vidapanakax tukuyxixa, jan walixay tukuyxixa, jupanakax janiw sum apnaqañ puyripkiti, ukat peort'apxi. Ukat juk'amp jila, kunasa, kunjamsa, yaqhiparux wali amstaru apxa, uka jerarquico rangoru apxatar. Nayax jefetwa sasa. Jani chuymanikiti. Ak luram, uk luram. Ukhamaxaya, ukhamakxaysixa. Ora, jupax ratukixaya. Jupax aynacht'anixa. Janipi jupax ukham wali sum sayt'atäkiti. Taqi kun jupax piritxarakispa. Kunawsatix, kunar churistuxa. Aywsax ni jiwasax intintiñ puyrktantix. Kamsis Tatitun arupax. Buenas, sixaya, wali suma. Aw, mä t'ant'a mayma, purakar phuqhantañataki. Aw, max mayita, Tatitu kuns churatamxa, qal churatamxa. Aka qal manq'am ukham laks t'unarasim sätamti, janixaya, asirt churatama, janiwa, jani ukhamäkiti. Wali suma cosasanak churapxätam, si ukhamsxay, amén sapxam, hermanonak. Ukat Tatituru iyawsaña. Ukat jiwasax Tatiturux maytan, kuna jiwasax necesitan, ukanakx maytan. Jiwasax jupar thaqtan, jupaxa churistani. Jiwasaxa nayrar sarañtañasa. Taqi kun, uk kunayman, kuns muntan uk Tatitux churistu. Tatituxa yanapistaniwa, ukhumanakaxa creepxañamawa, iyawsa. Uka 13. Kamsisa, kullku punku tuqi mantapxam, chhaqañaru irpiri taqisti anchuwa. Waljanirakiwa uka tuqi mantasipki. Jakañaru irpirixa takisti wali k'ullk'uwa, punkupasa uka kipka k'ullk'urakiwa, juk'anakakirakiw ukarux mantapxi sas. Uka punkuxa wali jach'awa sixaya. Takisi wali jach'a ukaxa, tawaljanirakiw uksar sarapxi. Kawkiritixa punku wali jisk'itaki, takisa wali jisk'itaki, jisk'aki, ¿no? K'ullk'u taki, jisk'ita. Ukan juk'arakiw sarapxi. Uka argentino, ukan pastor, ukax sarakina. Uka kunjams jupanakax amuyasapan ukham, kunay jan walt'äwinak purinkuxa, kamachaspas. Thaqtañapana. Kunjamas, kunas walispa, thaqtañaspa sas. Akanxa jupax iyawsa. Na janitix jichha Tatitun yanapap jikxatkäkwaxa. Entonces jani ukax vidas kunas utjaspati, jupax mantiwa. Uka problema tuqiruw mantawayaraki, uka jan walt'äwiru. Wali kunayman jan walt'äwi sartarakina. Uka Tatitu ukaru jupax wakichaskarakina. Mä jach'a tesoro. Wali jach'a. 18. 18 hectárea ukha uraqi. Kawkitis kunjams. Uka awki dueño original ukax kunjams jupar jikxatayarakina ukham, ukham Tatitux wakichana. Ukham jupax ist'asa, ukham jupax testimonio ist'asa pastorat jupax churarakina. Ukhamaraki jiwasana. Manakarux kunjamas, kuns munapta, thaki, thaki. Wali fácil thakïki uka, wali jach'a ancho thakïki uka. Uka thakin kunasa, kunas suyapxtam. Uka jan walt'äwi. kuna iman jan t'aqhisiña. Kunas uka jisk'a k'ullk'utakinxa, kunas suyistu. Wali jisk'akixay, jani, wali jan unuxtañas walikiti. Pero kunasa wali jach'a, ¿no? Uka Radio Jerusalén tuqis jumanakar, ¿no? Qawqhis sapa phaxsi ukham kawkhatsa pagañän sas kunjamasa. Uka Cristo TV, ukas transmisión, ukas kunjamarakïni sasa. Uka juk'amp qawqhap qullqipinïxarakini, kamsakirakini iglesiasti, kamsapxarakini hermanonakasti. Kunas mejoränxa, sasa. Kunas walïnxa, kunas walixa. Kunas walixa, k'ullk'utaki. Kunas akaru churaña. Kunas utji ukhanxa. Kunas utji. Ukan Tatitun bien jakaña. Nayax kunjas qawqha sueldo mínimo jakana. Qawqhasa sueldo mínimo. 2000, 2000-xaya. Uka sueldo qawqhasa. Tatitu uk jiwasar churistu. Khititix sañawa Tatituru gracias, yuspajara Tatitu, manar churista sasa. Ukatxa, manak ist'apxtati uka diezmo ukxa. Qawqhas uka sueldo mínimoxa, 2000-xaya. Qawqhas diezmoxa, 200-xaya, 200. Tatitur yuspagartan ukaxaya, ukaxaya. Tatit churistu, janit churistu ukxa. Yaqhipar churixaya, yaqhiparanixaya. Kunatsa jan churi, uka 200-xa. Na uka 200 muntxay, utaxataki munta, wawaxanakataki. Tatitur churtxa. Qawqhats, qawqhats. Ukham jupax amuy, kawksat mayt'asi. Kuns jupanakax amuyixa. Uka 200 churit jani churi. Janixa churkitixa. Ukat kamachxisa jupanakax. Jupax kunjamatix. Kuns. Kuns jupax churimpi. Jupanakax juk'amp trabajiñapaxaya. Ukham. Jupax mayt'asiraki. Ay, ukhamaraki sasas. Ukat jupax churat, jani churat sixaya. Janixay, jumanakax kamsañch munapktatixa. Tatitu nar churit siski ukaxa, uka qullqixa. Tatitu uk nar churit. Uk churi. Qawqhas uka 200-kixay. Wali, waljati ukaxa, waljati jumanakataki. 200-kax waljati, waljaxaya. Uka 30 uru, uka mä phaxsin utji uka jumanaka, a ver, ist'apxuncha. Qawqhaspas sapürutxa, uka jaljasaxa. 7 boliviano ukhakixaya. Janixaya. Jupax yaqha jan kunati facilaki ukak munixa. Walja yaqhipatakix, ¿no? Kunatix chuymasanki uka aka iglesia La Pascuanxa. Qawqhanitas 300 jilatanxaya, hermanotanxaya. Ukha más o menos ukhanitanxaya. Qawqhas uka, qawqhas sueldo uka mínimo 2000-xaya. Qawqhas ukat mistu. Qawqhas mistu ukat. Sumt'atat qawqhas mistu. Janichu facilaki. Qawqhas. Qawqhas. Qawqhasa. 60 waranqa. Qawqhas pas dolaranxa. 10.000 dólar. Jisk'akixaya. Mä tenis ukachispan uka cartera alañataki ukaxaya. Qawqhas diariamente 7 boliviano ukixaya. 7 boliviano ukhakixaspa. Sapüru uka diezmo uchaspaxa. qawqhas phaxsinxa, casi 10000 jaya dólar. Wali jach'at ukaxa, janiw kunakis. Uka jisk'akiwa, jisk'akiwa. Qawqhanis uka 300, nakax kunasa, janchi tuqikixaya, chhikatakixaya. Qawqhas uka 200 panakati, 200tis churapxan qawqhaspasa. Nayax apstxarak, sumt'xarakiyät qawqha dólaräxis ukaxa. Mä 4000 dólar ukhaspa, ukhapi mensual ukhaspa. Khitis sapa maynisa amuychinas, natakixay munstxa sasa. Jupanakax sapxi. Jupanakax tantachasinxa, waljaxixa, ukax 1 millón de dólares, janiw facilaki ukax, janiw walikiti, kunawsatix taqpacha tantaptki uka. Taqikunaxaya purisispaxa, kunasa jan walixa, nayaxay necesitstxa, nayatakik usasiyakx, nayatakixay munstxa, taqi maynix kunsu, jupanakax, jupanakatix iyawsaspa akham churañäni sasaxa, taqiruxay churstu Tatiturux, juk'akchitaki churtan. Kunjams jiwasar Tatitur chursnaxa, jiwasatix taqpach mä chuymaki uk irtapsna, ukaxa wali kusaspa. Proverbios qillqat thaqtañäni, 30 jalja. 12 t'aqa. Katupxtati, na ratukiwa. Walja. Uka jisk'akiwa aka uraqinxa, si pusi jisk'a animalakiw utji, ukanakasti yatiñaw jaqinakat sipansa juk'amp yatipxañapataki. Janiwa kunakisa siwa. Wali jisk'akiw sixaya. Kamsisa 25. Kirismitanaka ukanakasti jan ch'amani waljapxiwa, jupanakasti yapu apnaqasina urasawan manq'añxa apnaqapxsipxi. Jupanakaxa k'isirmitanaka. Jupanakaxa janiw lurañ, jach'a istinak lura puripkiti. Jupanakax lurapxarakiwa, kunatixa, uka thayaki ukhanakataki. 16. Wank'unaka ukanakasti janiwa waljanipkiti, jupanakasti qarqha taypinakanwa jakapxaraki. Kunja qawqharus utachasipx wank'unakaxa, uka jupanakaxa qarqhanakaruxay, ukanak kawkhanti jan kunas mantkaspa ukhar. 17. Titijunakaxa ukanakasti jan riyinakasinsa t'am tamawa sarañta yatipxi. T'am tamaxay jupanakax sarnaqapxixa. Jupanakax t'am tamaw sarapxi, jan khitisa jupanakaru, kuna enemigos jupanakaru t'unantañapataki. 18. Jararankuna ukarusti amparapankix katapxañapatakixa, ukampis uka jararankuxa riyin palaciopan puri. Khitis uka jararanku mantaspat uka palaciora, jupanakax jisk'akixay uka jararankunakaxa. Jupanakax wali, wali sallqanakaxaya. Ukhama, jiwasax kunjamatas, jiwasax janchin kunjamatas, jiwasax kuna, juk'ampi wali ch'ikitanxaya, kunats wali ch'ikitanxa. Jiwasan. Yatixaya, jiwasan kunjamatan, jan jiwasa kunaktansa. Jiwasax necesitanwa. Jiwasax katuqañasawa. Yanapa. Taqi qhipa yaqhanakata. Jupanakax ukat amuyasxa, nayax necesito, nax pusi, muy, kun niristas. K'isirmita mistu, ¿no ve? Wank'u. Ukatxa, ukaruxa, titijuninakaxaya, jararanku. Kunas juk'ampi wali phirtu utjixa, uka titijunika. Kunjams jupax sari. Kunjams sarnaqapxi, tamtamaxaya sarnaqapxixa. Tamtam jupanaka sarnaqapki ukaxa. Kunasaniw jupanakaru kamachkaspati. Jupanakax wali peligrosorakiwa. Jumanakatix sarnaqapxi. Mä cada hermano sapxaspa, ay, jupax janiw t'unasirikiwa. Para, muy, janiw wali janchikiwa. Televisionak uñtaski. Novelak uñch'ukiskisi. Uñtamcha, uñtamcha. Ukhama. Janirakis utjkiti iglesiarusa. Jupanaka kunjams taqi mayni uñkatastan, kunjamas sarnaqtan. Wali jallallkankaxaya. Jiwasatixa chuymas uñantastanxa. Jiwasaxa necesitanwa yanapa. Gracia de Dios, uk muntan Tatitun graciapa. Ukatix jiwas taqpach tamthaptasnaxa, unido ukhamxa, kunaspasa, walïspaxaya. Cha uk amtapxtati, uka uraq, uka chachikal ukhar uñxatir sartan ukhaxa. Uka dueñox jani aljañ munkiti. Jiwasanakax riwajitistanxaya, 1 millón si, mä phaxsi. Mä mar maytanxa, uka mayta, uka dueñox janipï munkäntixa. Jupanakax 1 millón 110 uk jupanakax muni, suxta phaxsinaki. Ukax kunjamas ukax amuyasi uka wali cargamaxaya, uka kunayman thaqtapxtan, thaqtañasawa. Jiwasatix mayiñanix Tatituru, Tatit churistanit, janit churistani, churistanixaya. Jiwasa. Janipï. Aka hermano wali pobre. Aka hermanoniraki walikit, aka hermanoniraki. Ukatpï jiwasax necesitanxa iglesiaru. Ukatpï Tatitur necesitanxa. Tatitun guiapampi jiwasatix tantachasna. Kunas uñjsna, kunas utjani, kunas utjani. Milagro, Tatitun milagrop. Uk Satanás yati, ukat taqi maynir engañi. Ukat taqi maynis maysir, maynix maysar, ni walikiti, ni wali ch'amarakisa, ukhamaxaya. Taqi tuqiru saratatapxi. Kunarutix tantachasina ukaxa, junthaptañan ukaxa, kunasa, mä milagro Tatituta katuqañäni. Khitis jan walixa, Pastor Andrésati, jumanakacha, jumanaka peligrosopta, jumanak sapa mayni, jumana sapa mayni, kunarutix jumanaka Tatitun iyawsata, jiwasatakixa, ukhamaxaya, wal, taqi kun lursna, kun muntan uk mayisna, churistaspaxaya. Uka Argentina markan, uka pastor, uka tuqirus testimonio churapxayäta, testimonio. Ukanxa, kunjam, uka virtual akan kunjanixay, jach'pach lugar necesitaskänti, kunawsatichax presencialaxi jach'axay necesitxtanxa. Qawqhas, uka 500 metros cuadrados, 500, qawqhas, 5 millón uka, uk jupanakax Cochabamba ukan sapxaraki, nax uk sañ munaraki. Uka evangelista Rubén ukaru sañ nax munaraki, jan luramti sas. Uka mensualmente qaws jumax pagañamax. Uka taqisti sinti jilawa sasa. Mejor janikis uk lurxam sasa. Sapa ratu jupax jawsanitu. Jupanaka kunats jawsanitanxa, kunats jawsanitu. Akan Tatitun arupan si kunats jawsanixa. Kunats jupanaka, jupanakaxa jilishpashpa. Jumax alam ukhamax jumax sartam nayax janiw fracasaw sasa. Uka ofrenda decidida uk thaqta sasa. Ukham. Kawkhatpin, qawqha miembronis ukat, qawqhanis. 17 ukhakiw mantara. Nax janis wal amuykatatixa sasa. Qawqhakis. Qawqhaspasa. Mensualmente pagasaxa, interés qawqhaspasa. Uka 12% por año ukhana. Interesax mä jilana. Jist'asa. Wal iraqtxaraki, ukatnaxa. Ukatnaxa jist'arakiyät uka primera kuta, uka mayo. Qawqhas 7000 dólar qawqhas. Kuna razón pagan uka nar exhortitaniw sas. Ukat uka tesoro nar sarakitana. Ninanakax phuqhapkta. Kunjamra jumanakax 6000 pagapta dólar. Ukat jupax nar. Janiwa. May phaxsiw phuqhapxaraki. Qawqhaxis aka phaxsix. Ukat nanakax sapxaraki. 1000 dolarachispa uka. Ya, 5000 dolaraxiw sas. Ukat jupanakax oración lurasa, juntasisa. Tatitu jist'arita, janich jist'ari. Jupax jist'arixaya. Jupan taqpach. Qawqhanis 10, 50 hermano ukhakiw. Ukat nan amuyuxanxa, jani, jan luramti, jan luramti sasa. Jupax kuntix munan ukxa, ukxa lurixaya. Taqpach uka nivel Bolivia iglesiax janirakiw yanapktanti. Apenas mä 1000 dólares apaytan. Ukat, uka iyawsañ tuqi, jiwasaxa, iyawsañasawa. Tatitu churistani, janich churistani. Churistaniwa. Ukat mä kunjamanis jichhax diseño kunjamanis uka qawqha pisunis, qawqha pisuninis maya, kimsa, pusi, pusi, phisqa, qawqha pisun, kunjamanis, jumanakata kunjam samayapta. Aka La Paz markan kunjamarakis qawqha miembrotansa. Juk'amp jilatanxaya. Ukham. Tatitu churistani, janich churistani. Churistanixaya. Amén, hermano. Amén, sapxam ukhamaxaya. Ukhamawa. Jiwasaxa, iyawsañampi, mä chuymaki, jiwasaxa, iyawsañasa. Kunjamas uka punkuxa. Kawkir punksa. Kawkir punksa. Lakakxay arstanxa. Kawkir thakinisa. K'ullk'u, k'ullk'u thaki, k'ullk'u punku. Ukaxay, ukankiwa wiñay jakaña. Ukankiwa Tatitun luräwipa. Kunas uka thaki, thaki wali anchuki kunas suyi, jan walt'äwi, ¿no? Akakamawa jiwasaxa. Tatitun arupxa compartiñäni. Anuncio. Convocatoria seminarista 2022. Jupanakaxa oficina tuqir jutapxañapawa. Ukana jupanaka mä testimonio churapxarakiñapa. Nanaka nanakar oración mayipxaraksma. Walja seminarista, ministro ukanak jiwasax necesitaraktan. Nayr tiempox utjkit. Akan Bolivian siervonaka mayipxi. Fundañaw si iglesia. Uka jikisipxarak uka yakuy uka tuqin. Janina uk yatkarakiyati. Walja uka ministro argentino ukan familiapanakas utjarakitayna. Tarija, Potosí uksana, uka Trinidad uksa, Cobija, taqpach uksa departamento uka markanakaru sarañataki. Jumanakar oración mayipxaraksma. Jupanakaxa aka convocatoria mistki ukar jupanakax purinipxarakisma. Sapa sabadorakiwa culto de niños apasiraki. 10 horasata, 11 ukhakama. Ukar jumanaka wawanak apanipxañamawa. Khitinakatix wawanïpkta ukanaka. Jumanaka wawamanak apanipxañama para jupanaka ist'añapataki Tatitun arupa. Jupanakaxa Tatitun arupani, uka evangelio tuqin jupanaka jilsuñapataki. Ukhamas jawsatäskarakiwa waynanakaru, jupanakaru, uka kunatixa danza esquí ukaru, jupanakaxa participapxañapataki. Jupanaka uka danza tuqi, jupanakaxa Tatitun urupan trabajipxarakispa. Jiwasaxa uka uraq alañataki jiwasax urapxañasarakiwa taqpach hermanonaka. Kunjamtixa amtkayätan ukhama Tatitur mayiskasa. Jiwasaxa kunjamsi thaqtaskakiñäni. Jupanakax riwjañapataki, mä mar churañapataki uka uraqina. Uka ofrenda decidida ukatakisa. Ukaru jupanakax uchapxarakispa. Taqpach, taqpach hermanonaka. Utjarakistuwa estudio bíblico, pastor Ucsuparampi, el Evangelio de San Juan uka. Miércoles, 9:30 horasa. Sábado, 18 horasa. Sapa domingonakarakiwa utji uka predicación dominical pastor Ucsuparampi, 9:30, chikat 30 horasat qalltaña. Ukhamaraki iglesia Cochabamba ukataki, jumanakaxa urapxarakim, jupanakaxa sapa phaxs pagapxañapataki. Tukuyxañatakisti, jiwasax pan panirakiwa Tatituru mayiñäni, urañäni, mayiñäni Tatitur, naya nayraqatura. Ukat taqi mayni payakam urañäni. Tatitu, aka arumasti, nanaka aka arum ist'asasti, khititix mayi jumaru, nanakax iyawsasa, jumaxa churapxitätawa Tatitu. Taqi kun jumax churapxitäta. Kunatixa mayipksma uka Tatitu. Khitinakatix jumari iyawski, thaqtapki, ukanakaxa, jupanakaxa katuqarakiniwa. Khititix liq't'ki jumax jist'arapxarakitätawa. Nanakaxa, a veces jan wal mä amuyapxta. Nanakaxa, kunatixa jan walt'äwi ukaki uñjapxarakta. Jumasti yanapt'apxitay Tatitu, chuymaxanakarusa qhanañcharakim. Janiwa qhipar kutt'añ munapkti, a veces qhiparus sarapxta. Tatitu, kuntix mayipxita churat'apxätawa sawa, arumansi Tatitu. Tatitu, akan jumanakax mayipxsma. Kunjams, akhamsi arumana, khititix tataparu wawpax mayki, juparux kuns churaspasixa. Jumaxa juk'ampi ukatsa wali suma taqikuna churapxita, Tatatitu. Nanakax jumat necesitapxta, juman irpnaqäwima, yanapama, jan wali jayankapxta, Tatitu, jumawa irpapxitäta. Uka uraqsa alañataki, uka achachikala ukatsa, janiw nanakax puyripkti, nanakax reconocipxaraktwa janiw puyripkti, pero jumaruwa confiasipxsma, Tatitu, jumawa lurasma, jumawa lurata, jumaruwa yanapa mayipxsma, Tatitu. Taqpachanima sapa chuymaki, Tatitu, jumawa nanakana irnaqarakita, aka La Paz markansa, jumaxa kunjamsa munta chuymamaru, voluntadamaru lurasirakin, Cochabamba tuqinsa ukhamarak iglesia, jumawa, Tatitu, irpnaqarakita. Kawkhatsa uka taq mundonaksa juntawipxa, jumakiwa, Tatitu, yanapapxista, jumakiwa, Dios Padre, yuspagarapxsma, jumarukiwa art'asinipxsma, jumarukiwa arnaqasinipxsma, jumakiwa churapxitäta, Tatitu. Aka Centro Santa Cruz iglesia ukan thaqasipkarakiwa terreno, uka, Tatitu, chaka manera wikxatapkiti, jumarakiwa uñacht'ayäta, uka Palma Verde ukansa utjachisipkaraki, Tatitu, jumawa ukarux yanapt'arakita, wali jach'a ambientenak utjañapatakisa, taqpach wawanakar ist'añapataki. Khitix Paraguay sarki, ukat Santa Cruz uksar kirasxaraki. Walja nirakiwa ukan yanapasipki. Uka seminarista nakax sarapxarakiw khaysaru yanapiri. Kunjamsa jupanaka construcción ukan trabajipxan ukataki. Tatitu, jumax taqikun lurasma, Tatitu. Nanakan chuymaxata jumanakaru iyawsañataki, Tatitu. Nanakax iyawsapxsmawa. Jumawa churapxitata. Aka arumaxa jumar mayisisawa, jumaxa ist'apxistawa, Tatitu. Tatitu, jan walt'äwinakani taqipax sarnaqapxi, llakisiñäni, jan uka usutaraki ukhama, Tatitu, jumawa qullasirakita, jumawa yanapt'arakita, Tatitu. Jumawa, Tatitu, taqi kun solucionata, Papito. Ak saw nanakax mayipxsma, suma munat wawama Jesucristo tuqina. Amén.